Markus. Tänään on se päivä, kun me lähdemme luottajana Tomeessa. Kello on näyttely 9, sillä vuodesta mä näin veljää, kun mä oonks puhua pääsääntö. Ja aina just odottais mun ylössä, että teki painkoukka. Niin, että me nyt hakkaamme hommikkusökkisemaan. Peili, Sierra, terve, minkin puolet, ei suura painikokki, joku väikset painikokkeekin. Samalla kun minä jaksisin syödä yhden suuren painikokin, niin että tämän hommikkusök oli suur. Onneksi minä sitä sairaan, meillä tuli painikokka. Niin että se on väga positiivinen. Mä nyt tulin painin riidessä. Mä tömpäsin vakamista taas natukka voitit korta. Se voitin, kun seuraas liikub siit varsti välja. Teise tuppa, sinne kõrval tuppa. Peili läheb oma tuppa magama. Ja siia asemele tuleb siis üks, et siuke väiksem võrekas, nii et meil tekib siia palju rohkem ruumi, sest meil on siin praegu ainult üks kapp. Kui me juba siin veel oleme, siis siia tuleb siis uue beebi mähkimis nurk esialgu. Siia tuleb ilmselt mingi prühikast. Tema mähkimisalus, siia tulevad mingid mähkud värgid, nii et siia jääb hetkel tema mähkimisstation, kuna ta hakkab siin meiega magama, et siis ma ei pea seal kuskile kaugele minema. Aga nüüd on aeg minna köök ära koristada, sest et noh, pärast söömist on alati köögis segadus. See kõik peab saama puhtaks ja see kõik tuleb ka ära puhastada. Jäin jotenkin syyä, niin että mulla on lihtsam isä koristata, kuin lasta temaa tehdä. No nii, kõik sai hetkel nii korda, kuidas saab olla, ehk et tööpinnad said puhtaks, asjad said masinasse, laud sai puhtaks, peilitool sai puhtaks ja nüüd see üks nukker pani kokku ootab siin, kuni ma teda söön. Ma panin hommikul ka pesud pesema, seega lähme tuome näed masinast ära. Ja kiirelt põled pesu, siis et mul saab aga muidu paksam. Meil on siin rõdul selline peitsi keto lahendus, meil on peetud siis 200 pesunööri sealt ja kõik suured pesud peab olema võtti nende peale, sest siis need kuivavad ruutem. Noh, mul on siin hetkel voodipesud, ehk siis need lähevad kindlalt siia suurtele, sest vesti peale liiga palju ei mahu. See on kaheldav, aga see töötab. Enamus asjadest muide ei ole siin rõdul meie omad, nii et omanik on jätnud. Ma üritin küll seriaali vaadata, aga Owel. Kui sa põrutad? Kalli, kalli. Me oleme teel kliinikumi. Kell 1 on aeg, kell on 12.45. Seega meil veits läheb kiireks, sest me tegelikult peaksime 50 kohal olema,
No, me olemme umpes 5 minuutin kaukosel, aga seal kunagi ei tea, kuidas parkimiskohtadega on. Nii et ma loodan eikseks kohale jõuda. Ma loodan, et mul on see kord veits parem arst, kes teab natuke rohkem, mis ta teeb, sest see eelmine oli praktikant. Või isegi mitte praktika, mis see sõna on, resident just. Ehk siis ta nagu 100% ei saa sellega hakkama, teda pidi juhendama kogu aeg kõrvalt. Ja need pildid, mis ta tegi, olid ka siuksed väga mitte headel hetkedel nii-öelda pausile pandud. Ehk siis me ei saanud eelmine kord sisuliselt üldse mitte ühtegi normaalset pilti. Nii et ma väga loodan, et me saame seekord vähemalt head pildid, sest mul ei ole selle raseduse jooksul veel mitte ühtegi pilti sellest beebist, mis on natuke kurb. Ma tahaks mõne ikkagi välja printida, et mul oleks nii-öelda füüsilised pildid mälestuseks olemas. Sest see peilist on mul nagu reigelt ultraheli pilte, sest ma igas ultrahelis sain mingi 3-4 pilti, mis olid päriselt normaalsed, aga eks me näeme ja eks me kodus näeme, mis pildid meile sinna mälupulgale pandud on. Aga praegu me lippame uuringule. Me leidame kodu poole tagasi ja kõik läks hästi, beebiga kõik hästi, kasvab ilusti, kõik oli korras, ainult et ta oli tuhar seisus. Aga sellepärast me hetkel veel iga palju ei muretse, eks kui mul järgmine ämmaemanda aeg on, siis vaatame, kuidas tema seda kommenteerib. Ma arvan, et eks me lihtsalt mind lihtsalt tõenäoliselt saadatakse mingi hetk lisa ultrahelidesse, et näha, kas ta on ennast vahepeal natuke soodsamasse asendisse keeranud. Aga seekord oli täiega tore arst meil. Rääkis kõike, mis ta vaatab. Tundub, et tegi hästi palju pilte ja videosid. Üritas täiega saada beebit 3D vaatesse ka, et me näeksime ta nägu, aga meie beebil olid käed sisuliselt kogu aeg näo ees, nii et me saime 3D pilte vist. Ma loodan, et ta pani nüüd meile mälupulgale. Saime selliselt, et tal olid käed näo ees, nii et nagu nina ja suud oli mõnel pildil näha. Aga ma üritan kodus vaatama, kas ma saan siia kaikki mõned pildid ja videod jätta, sest ma ei tea veel, mis ta sinna pulgale meile pani. Nii et kui me nüüd koju lähme, siis me vaatame ise ka, mis materjali ta meile nii-öelda jättis. Aga kindlasti on paremad pildid kui eelmine kord, sest et terve ultraheli me see kord päriselt nagu nii-öelda nägime normaalselt, mis toimus. Kell on saanud 8:30, peili läks tuttu. Nii et meil on väike puhkus, et natuke nautida vaikust, rahu ja süüa jäätist. Ma pean veel enne nõud masinasse panema ja siis ma räägin üks detailsemalt, kuidas meil ultrahelis läks. Ma sõin paar tundi tagasi ühe banaani. Ja ma unustasin ära sellise toreda asjaolu, et banaanid tekitavad mulle kõrvetisi. Nii et mul kõrvetab ja üldse mitte vähem. Nii et kõrvetised on hetkel juba suht iga tunne teema, iga päevane teema isegi vahest. Ja väga paljud toidud tekitavad kõrvetisi, mille peale ma ei mõtle nii-öelda kogu aeg, näiteks nagu mingi banaan. Isegi kui ma söön paar tükki šokolaadi, siis see tähendab juba automaatselt kõrvetisi. Nii et see kestab kõigest lõpuni välja, nii et väga palju aega veel. Tere õhtust, kell on tegelikult juba 23:00, ehk kell on tegelikult 11 õhtul, aga kuna mul on vaja hunnikuus riideid sorteerida,
Siis mä mõtlesin, et ma teen kaks ühes. Ehk, et ma saan rääkida, kuidas meil läks. Ja samal ajal saan riideid sorteerida. Nii et ega mul väga midagi rääkida polegi. Aga ma mõtlen, et kes tahab lihtsalt nagu detailsemalt teada, mis toimus, siis lühikokkuvõte on see, et kõik on hästi ilusti, kõik, mis loote anatoomias, kõik, mida nad vaatavad nii-öelda beebil, kõik oli super. Sellega on kõik hästi, millegi pärast ei ole vaja muretseda. Nii palju, kui ma suutsin seal silmi nii-öelda kissitada ja vaadata, kui ta mõõtis neid igast, noh, mõõdavad seal mingi, kui suur on mingi peaümbermõõt ja bla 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 bla, see on nagu mõõdavaid erinevaid asju ja siis see masin nagu nii-öelda ütleb, et mis nädalatele nagu see vastab. Siis mul peaks täna olema 19 plus 6 vist, kui ma jääksin. Ja siis enamus, mis ta kõik mõõtis, vastas kõik mingisugune 20 plus 4 või 20 plus 5 või ühesõnaga vastas nagu natuke suuremale nii-öelda rasedusele. Aga selles lootanud toomis nad enam nii-öelda kogu beebi pikkust ei mõõda või noh, mul ei mõõdetud vähemalt. Nii et selle järgi ei saa nagu täpselt öelda. Vaatasin digilukku ka ja seal oli siis ka pärast kirjas, et seal oli beebi kaal nii-öelda. Mis see kaal oli? Ja siis oli see, et mitmele, mis see sõna ajal oli? Tsentiir või mingi siuke? Ühesõnaga ma panen selle sõna siia. Aga ühesõnaga see on see, et nagu kui suur see beebi nii-öelda on. Et keskmine on siis nii-öelda nagu 50. Ja siis kui su beebi on nii-öelda väiksem kui keskmine, siis ta on nii-öelda alla 50. Kui ta on suurem, siis ta on üle 50. Loodan, et see on loogiline. Ja meie beebi vastas 68-le. Sellele, mis igans asjale, mille nimi mul meelde ei tule kunagi. Nii et meie beebi on natuke suurem, aga samas täitsa nii-öelda ses suhtes suva. Sellepärast ei pea muretsema, sest et need ultrahelid ei ole kunagi esiteks 100% täpsed. Ja isegi kui ta on natuke suurem, siis sellest ei tohiks ka mingit lugu olla. Nii et sellepärast ei muretseme keegi. Lisaks, siis mis oli see kord teistmoodi, oli see, et peili oli mul alati peaga alla poole. Isegi lootanud toomes ma mäletan, ta juba oli nii-öelda nagu enam-vähem õiges asendis, ehk siis ta ei olnud otseselt enam nagu risti. Aga see beebi praegu oli konkreetselt tuharseisus. Mitte, et see kuidagi otseselt praegu veel paha oleks, sest praegu on alles 20 nädalat. See beebi on veel nii väike, et ta jõuab seal veel 30 tiiru ise endale peale teha, kui ta tahab. Nii et sellepärast ma ka hetkel liiga palju ei põe. Pigem lihtsalt loodangi selle peale, et üks hetk keerab ta pea alla poole. Ma ei tea, kuidas Tartu Ülikooli kliinikumis tehakse. Aga kui ma peilit ootasin, siis Pelgulinnas saadeti mind raseduse lõpupoole ühe korra veel naiste arsti juurde, kes siis tegi ultraheli, et nii-öelda veenduda, et laps oleks peaga allapoole. Et ma loodan, et nad siin teevad ka seda, mitte ei hakka oletama, et vist on peal või et loodame, et on peal. Nii et ma loodan, et siin nad teevad ka ikkagi lõpus selle ühe ultraheli. Me muidugi teadsime juba tänu Niptifile, et me saame tüdruku, aga meie siis see ultraheli tehnik, kes ultraheli tegi, küsis ka, et kas me sugu teame ja siis kinnitas, et tundub, et on tütar laps. Nii et nüüd on 100% kindel, et on tüdruk, sest et need šansid, et nii Niptify kui ultraheli nii-öelda näitsid valesti on ikkagi päris väiksed. Nii et nüüd on täitsa kindel, et on ikka kindel tüdruk nii-öelda. Nii, aga lootanud toome kohta mul vist ei olegi rohkem midagi otseselt rääkida.
Kusjuures sellä läpipillä me ei ole hetkellistä ostanut mitään yhtäkin asiaa vielä. Nagu mitään yhtäkin asiaa, nagu täiesti, nagu täiesti totaalselt null. Ei mingit yhtäkin poti, ei yhtäkin vajaminevat asja, nagu mitte midagi. Kun pelit ootasin, siis me ikka nagu tegime mingi nimekirja ja värki, et mis me kõik vaja on ja enam vähem millal me ostame, et nagu rahaliselt ei oleks, et me kõik mingi ühel kuul ära ostame. Ma peelistan nagu kõik asjad sisuliselt olemas, mul on terve suur kapiteistele väikseks jäänud riideid, kõik mingi mähkimisalused, bla bla bla, just kui nagu kõik on olemas, nüüd me pole mitte midagi ostnud. Aga samas on täpselt see tunne, et tahaks nagu midagi osta, et oleks nagu nii-öelda mingigi asi oleks nagu nii-öelda uus, aga ma hetkel ei mõtle veel üldse nii kaugele. Tõenäoliselt, kui me üks poodi läheme, siis me võib-olla tahaks mingi paki podisid haarata, sest et neid kulub esiteks alati. Võib-olla peaks tegelikult ostma neid lukuga, neid pijamasid, sest et Peili oli suvebeebi, või noh, Peili on suvebeebi ja tal me sisuliselt või noh, Peili magas alguses sisuliselt lihtsalt podide väel, sest et suvel oli selline mingisugune kuuma puum, et igal pool oli nii palav, et me ei saanud tal isegi nagu seda kõige tavalisemat nagu pijamad selga panna, sest et lihtsalt nii palav oli. Nii et tema magaski ainult nende podidega, nii et meil ei ole siis üldse pijamasid, aga kuna praegu tuleb talvebeebi ja ma kohe teda kindlasti magamiskotti ei pane, siis võib-olla tasub pijamasid osta. Äkki see on see nii-öelda esimene õige ost, mis me nii-öelda saaksime teha. Aga hetkel ma panen vist kaamera kinni, sorteerin pesud lõpuni ja lähen tutti. Sest kell on täiesti jõhkralt palju. Ja nii et näeme teiega tõenäoliselt homme. Ma arvan, ma vlogin veel homsed päevad ka. Ja vaatame, kuhu see vlog välja jõuab. Tere hommikust! Kell on umbes 9. Ma just ärkasin. Veel ärkas tegelikult kell 6. Reaalselt kelle 6 ja ma olin emaga kelle 6-7 üleval lootuses, et ta jääb tagasi magama. Aga seda ei juhtunud. Ja tea, tore. Lisaks jääme umbes kelle 2 paiku öösel magama. Väga lollil põhjusel. Unustasime peile sokid jalga panna ööseks. Nii et ta susertas ennast magamiskotis nii krussi, et ta ei saanud magada, kuna ta hakkavad varjubad veid sigistama. See on lihtsalt asi, mis ta jalad teevad. Mul on täpselt samasugused jalad. Seega ta lihtsalt kannab sokke selleks, et tal oleks mugav nii-öelda. Ja kuna ma teile sokke ei pand, siis ta varjubad jäid sinna kotti igale poole kinni, nii et ta ei saanud väga hästi magada. Küsimus on ka, miks ta kell 6 ärkas, seda ma ei tea. Ta tavaliselt ärkab kell 7. Et ma olen mega väsinud, sest tänane uni ei olnud väga pikk, ei olnud väga kvaliteetne. Aga ma hakkan tale hetkel hommikusööki tegema. Ma teen talle munaputru. Ise ma vist seda ei söö, sest mind ei suuta. Mulle meeldib munaputru alati madalal temperatuuril teha, siis ta jääb siuke kuidagi fluffy ja mõnusam ja maitsuvam. Seda pärast panen mulle tiga tilga piima, siis ta nagu, ma ei oska isegi seletada, ta lihtsalt jääb maitsuvam. Aga ma tegin talle kõrvale paar kalapulka, ärge tšaadžige, palun. Mul ei ole iga hommik jaksu teha nii-öelda täis korraliku hommikusööki, nii et täna hommikul saab ta kõrvale kalapulkasid. Selline näeb välja tema hommikusöök. Äpsju. Jaa, äpsti. Tüpli.
eelmine kord, kui ta kalapulkasid sai, siis need olid ta lemmikud. Ta sõi neid täiega palju ära. Või noh, mitte täiega palju, kui ma tegin talle kaks esialgu, aga minin talle lõpuks ikkagi ühe veel juurde tegema. Nii et ta sõigi siis nagu kaks muna ja kolm kalapulka. Ja täna ma tegin talle kaks muna ja kolm kalapulka. Ja ta võttis esimese kalapulga, tegi amps, ja sülitas selle välja tagasi. Nii et kui talle täna enam ei meeldi kalapulga, siis ma pean talle midagi juurde mõtlema, sest muidu ta läheb kõhtu ja... Tundub, et ta on lõpetanud ja see on see, mis alles jäi, nii et õnneks sõida ikkagi enamuse ära. Tõsin talle veits muna ka juurde, nii et siis olis sõida kõik muna ära ja no mingi poolteist kalapulka. Nüüd on minu kord süüa ja mis mäletab, siis mul eile õhtul tekisid kõrvetised banaanist ja nad pole ikka veel ära läinud. Seega mul on päris jube olla. Nii et ma üritan nüüd siia krõbinaid imaga, sest see on ainult asi, mis mind vähegi isutab lootuses, et see piim natuke aitab mu kõrvetiste vastu, sest ma ei taha reaalselt hakata juba sooda vett jooma selleks, et kõrvetistest natuke nagu leevendust saada, sest need kõrvetise tabletid, mis on, mul ei tule see nimi meelde. Ühesõnaga need tabletid, need ei aita. Eelmise rasedusega aitaski lõpuks ainult soodavesi. Ma pidin tegema mega kanget soodavet ja jooma seda mega palju, aga see ei maitse üldse hästi, nii et see lõpp oli üsna nukker. Ja kui ma pean seekord sama tegema, siis ma ei oskagi seda kuidagi kommenteerida. Kell on saanud pool üks. Eili jäi siuke 10 minutit tagasi magama, mitte väga rahumeelselt. Ma panin just päeva esimesed pesud kuivama, kohe lähevad teise masinasse. Siin ma pean kiireltel köögiga tegelema, kuni ta magab ja ma lõpuks üritaks need pesud seal lõpuni sorteerida, mis seal sinises kotis on. Et selle segaladusest toaga nii-öelda, see on see laste tuba siis hetkel, et sellega natuke selle asja paremaks saaks teha, sest et ma tahaks selle sügiseks valmis saada. Aga siin on veel nii palju teha. Mul on siia veel kaks IKEA kappi tulema, sest siin ei ole üldse hoiuruumi. Siin on vaja reigelt sorteerida, asjadele kohti otsida, nii et jah, mul on kõik peili sahtlid ära sorteerida. Esmaspäeval peaks tulema peili riiete pakk, nii et ma saan peili sahtlid kõik ümber organiseerida. Nii et mul on siin toas nii palju vaja teha ja aega on nii vähe. Aga kuna täna on lõpuks esimene ilus ilm Tartus, ei saja vihma, päike paistab, õhus on soe, siis ilmselt lähme pärast jalutama, mida me pole saanud nii ammu teha, sest reaalselt Tartus on nagu nädal aega lihtsalt padukat tuld iga päev. Nii et ma olen väga rõõmus, et ma saan lõpuks peiliga õue minna, et peili saab vahelduseks natuke õues olla, sest eks me kõik oleme siin toas natuke hulluks minemas, nii et jah, võritan võimalikult palju asju ära teha, kuni peili magab. Ilmselt ma liiga palju ei näita, sest et see võtab muidu aega. Aga näeme siis, kui peili hakkab. Reaalselt ma jõudsin Disney Plusi lahti võtta. Ja tal on silmad lahti. Ma nii väga lootsin, et ma saan kordaks telekat vaadata enne, kui ta ärkab. Sest ma olen terve päeva edasi tagasi sahmärdan ja tõmblend. Noh, ta praegu... Noh, silmad on juba lahti, nii et eks ta iga hetk tõuseb püsti. Peili magas täpselt 2 tundi ja meil sai just lõunasöök valmis. Tegime tatart hagliha kõrstmega ja kõrval oli lihtsalt värske salati. Peili on kukil. Nii et nüüd me hakkame sööma. Kui me oleme ära söönud, siis me tahaks väga õue minna, sest et me pole väga oma õue saanud vihmatõttu. Minu toits. Peili toits, sest et ta ei armasta tomatit ja ma annan talle praegu lusikagi ise, sest ma ei taha, et ta mäkkardaks tatra pudruga. See on see, mis ta kõik alles jäi. Kui siit ilusti vaadata, siis noh, see oli ta läärin sõstatud. Ta sõi mingi, noh, veits üle poole ühe kolmandiku ettis alles. Kurgid sõi ka kõik ära. Nii et ma loodan, et ta sõi kõhu täis, sest me plaanime nüüd mängu väljakule minna natuke kodust eemale. Nii et kui tal kõht üheks läheb, siis mul on väga kahju, aga ta ise ei söönud. Ma loodan, et ta sõi ikkagi kõhu täis tatar hakliakastmega, eks see täidab ka kõhtu päris korralikult ja tõi vett ka päris palju peale, nii et
Mä arvan, että kun me koju jouamme, tällä on kõhukaa. Okei. Okay. Eilisä ei valmis. Outfit on sulle veits kysyttää. Leitsin kappis, niin se on se kollas asja. Ja mä olen kindel, kas see peab olema kleit, sest see on 12-18 kuud, aga see on nii lühike. Nii et lepime kokku, et see on mingi tuunika laadne toode. Mis on? Taad ka näha või? Kui sa tahtsid ka saada pildi peale, tahtsid ennast näha. Oleme valmis! Lähme mängima! Meil on vaja lisaks kiirelt taara välja viia ja olme prügi välja viia. Ja siis me liigume mänguväljaku poole. Siin ei ole väga pikk maa jalutada. Me siia kodu mänguväljakule ei taha minna, sest siin on ainult liivakast. Ja see ei ole väga siuke korralik mänguväljak, see on suht siuke ligadi-lagadi. Nii et lähme jalutame veits kaugemale. Me jõudsime mänguväljakule. Peili on hetkel vankris. Mänguväljak paistab seal. Me leidsime ühe liivakasti. Nii et me mängime nüüd natuke aega siin. See on siuke suurte laste mänguväljak, siin pole üldse beebikiikusid ega mingid väiksid lumekasid. Ja ainuke asi on liivakast, kus Peili saab olla. Aga ja Lulu tundub, et tal on okei liivakastis. Mis sa said? Ossa! Vidissile või? Vidissile, nii tubli oled! Väga tubli! Mis issi teeb nende kõigiga pärast? Ei tea jah, no Vidissile, okei. Okay.